יעצט האלט מען די גמרא דף מ ח עמוד א', כמעט אינגאנצן אויבן, אמר רב יוסף בר מניומי אמר רב נחמן, בערך פיר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, און די מאן דחודש ליכא sponsor רבי צבי יהודה פאלמאן לעילוי נשמת זיין טאטע רבי עזריה זישא בן רבי משה אירי עליו השלום. סאו מ'גייט ווייטער רעדן וועגן פראבלעמען מיט די טרייפות אין די לונגען. אמר רב יוסף בר מניומי אמר רב נחמן, ריאה הסמוכה לדופן, די לונגען וואס זענען נאנט צו די וואנט, now obviously קען עס נישט מיינען סתם נאנט ווייל אלע לונגען זענען נאנט צו די וואנט, so ס'מיינט וואס זענען connected צו די וואנט, so בדרך כלל די לונגען זענען נישט connected צו די וואנט פון די בהמה, דא היות ס'איז יא connected obviously there is a issue over here, ס'איז מסתם געווען עפעס א מכה און די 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 סירכא האט עס צוגעקלעבט די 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 וויאזוי הייסט עס די שליים האט זיך צוגעקלעבט צו די איך זוך עפעס אנדערש נישט די שליים אבער די אנדערע ווארט די pus האט זיך צוגעקלעבט און ס'האט עס connected so בעצם ס'וואלט נישט געווען קיין פראבלעם נאר היות די מכה איז אויף די לונגען איז עס טאמער די מכה איז אויף די לונגען אליינס איז עס א טרייפה. למעשה, ר' נחמן גייט פסק'נען לקולא, ווייל מ'זעהט נישט קיין מכה, מ'קוקט אויף די לונג מ'זעהט גארנישט קיין problems, האט עס א חזקת כשרות גייט ער אננעמען מסתמא איז עס כשר. so זאגט די גמרא ר' נחמן האט געזאגט אין חוששין לה מ'דארף נישט חושש זיין, קען זיין ס'קומט פון די לונגען, קען זיין ס'איז א לאך פון די לונגען ניין מ'האט נישט מורא. טאמער אבער העלתה צמחים, ס'האט באקומען א גאנצע bunch פון blisters ארום און ארום די. שוין דארט ווי ס'איז צוגעקלעבט, דעמאלס אה, חוששין לה דארף מען שוין יא מורא האבן, קען זיין אז די לאך קומט פון די לונגען, היות ס'איז דא א ריעותא, איז something וואס ווייזט אז ס'איז דא א פראבלעם מיט די לונג, ס'איז דאך דא א, ס'איז דא עפעס דארטן, אויב אזוי דארף מען חושש זיין קען זיין ס'איז געווען א לאך און ממילא וועט עס זיין א טרייפה. מר יהודה בשמיה דאבימי אמר, אחד זה ואחד זה, סיי טאמער די לונגען האבן באקומען א blisters, סיי טאמער די לונג האט נישט באקומען קיין blisters, מיט דעם אלעם חוששין לה דארף מען נאך אלץ חושש זיין, קען זיין ס'איז וועגן א לאך אין די לונגען און ממילא גייט עס זיין א טרייפה. היכי עבדינן, וואס גייט מען טון ביי די פאל ווען מען האט מורא ס'איז געווען וועגן א פראבלעם מיט די ריאה, so רשי לערנט אז ס'איז נאר לויט די צווייטע וועג, נאר לויט די צווייטע שיטה, אבער די רשבא לערנט ניין בכל אופן, סיי לויט ר' נחמן ווען ס'האט געברענגט blisters, אדער לויט אבימי אפילו אויב ס'האט נישט געברענגט קיין blisters, וויאזוי גייט מען עס בודק זיין? אמר רבא, רבין בר שבא אסברה לי, רבין האט דערציילט אז רבין בר שבא האט מיך מסביר געווען, מייתינן סכינא דחליש פומיה, ברענגט א מעסער וואס איז זייער זייער דין, razor sharp, סתם אזוי זאגט מען חלש וואלט דער דעת בעל הבית געזאגט ס'מיינט א שוואכע מעסער אז ס'איז מער שטומפיג, ניין, ס'מיינט זייער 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 א שארפע דיק דקות'דיגע מעסער, ומפרקינן לה, מ'גייט separate ן slowly but surely גייט מען separate ן די לונג פון די וואנט דורך דעם וואס מ'גייט עס שניידן דארט ביי די connection through the pus very very carefully און מ'גייט זעהן, מ'גייט טשעקן די ריאה, מ'גייט טשעקן די וואנט טאמער ס'איז דארט ווי ס'איז connected, אי איכא ריעותא בדופן טאמער ס'האט דא עפעס א מכה אין די וואנט, תלינן בתר דופן גייט מען זאגן אז די לאך איז אין די וואנט און ממילא עט די לונגען נישט זיין קיין פראבלעם עט עס זיין כשר, ואי לא מ'זעט גארנישט קיין פראבלעם אין די וואנט גייט מען דארפן גיין לחומרא. מחמת ריאה היא גייט מען זאגן אז ס'קומט פון די לונג און ממילא וטריפה זאל זיין א טרייפה, ואף על גב דלא קא מפקא זיקא ס'קומט נישט ארויס קיין לופט דארטן, מ'זעט נישט קיין לופט מ'פעסט אלע tests מיט דעם אלעם קען מען נישט מיקל זיין ווייל טאמער ס'איז נישט פון די וואנט האט מען מורא אז מסתמא קומט עס פון די לונגען. ר' נחמן בריה דרב יוסף בדק ליה בב sorry, לחומרא. ר' נחמיה בריה דרב יוסף בדק ליה בפשירא, יא ביינאכט זעה איך נישט אזוי גוט, so ר' נחמיה בריה דרב יוסף בדק ליה בפשירא האט געטון די טעסט וואס מ'האט געשמועסט נעכטן, מ'האט עס אריינגעלייגט אין א vat of water, מ'האט עס געטשעקט טאמער ס'באבלט אדער נישט, so ר' נחמיה בריה דרב יוסף האט מחמיר געווען און געזאגט ניין ס'איז נישט גענוג צו טשעקן סתם טאמער זעסטו א לאך אין די וואנט, חוץ פון דעם וויל איך נאך נאך א טעסט, לייג עס אריין דארט אין די הייסע וואסער, אין די ווארעם וואסער, נישט די הייסע וואסער, נישט די קאלטע נישט די הייסע, נאר אין די ווארעם וואסער זען טאמער ס'באבלט אוועק. אמר ליה מר זוטרא בריה דרב הונא בריה דרב פפא לרב הונא, הא דרב נחמיה בריה דרב יוסף וואס האט געטשעקט די לונגען אין ווארעם וואסער צו זען טאמער ס'קומט ארויס לופט, אתון אהא מתניתא לה, עטץ לערנט עס וועגן די שאלה לגבי די לונגען וואס איז געווען connected צו די וואנט, אנן אדרבא מתנינן לה, אונז לערנען עס לגבי די שאלה פון רבא וואס מ'האט געהאט מ ו עמוד ב'. דאמר רבא, רבא האט געזאגט, הני תרתי איני דריאה דרסכינן להדדי, די צוויי, אונז האבן געשמועסט ס'דא דריי lobes אויף די רעכטע זייט, so טאמער number one און number three ווערן connected, ס'איז נישט כסדרן, right? It's a little bit off, so געווענליך וואלט עס נישט געדארפט זיין connected, one און two קענען זיין connected, two און three קענען זיין connected, אבער one און three זענען נישט קיין neighbors, מוז זיין אז ס'איז דאך דא עפעס א סירכות, עפעס צוגעקומען עפעס וואס האט זיי באהאפטן, לית להו בדיקתא לאכשורי נישטא קיין טעסט וואס זאל עס קענען מכשיר זיין, אפילו אויב ס'גייט נישט ארויס קיין לופט ווען מ'בלאזט אריין, גייט די בהמה זיין טרייפה. אויף דעם קומט ר' נחמיה בריה דרב יוסף בדק לה בפשירא, אויף די זאך האט ער געזאגט okay, ס'איז גענוג אפילו מיט ווארעם וואסער צו טעסטן, טאמער קומט נישט ארויס קיין לופט איז א סימן ס'איז נישטא קיין לאך אין די לונגען, ממילא וועט עס זיין כשר, קומט אויס לויט די וועג האט ער מיקל געווען אז אפילו א פלאץ ווי רבא האט מחמיר געווען ווייל ס'איז נישט די ריכטיגע neighbors, ס'וואלט נישט געדארפט פראטעקטן איינס אויפן צווייטן, אבער טאמער ס'פעסט די water test וועט עס זיין כשר. מתקיף לה רב אשי, האי מאי, וואס וואסערע טעסט וואסערע סברה איז דאס? בשלמא הכא דא ווי די לינגען איז connected צו די וואנט פארשטיי איך ר' נחמיה האט עס געטשעקט און טאמער ס'קומט נישט ארויס קיין לופט תלינן בדופן גיי איך זאגן okay די לאך איז געווען אין די וואנט און נישט אין די לינגען ממילא כשרה העט עס זיין כשר, מ'דארף נישט חושש זיין קען זיין ס'דא א לאך אין די לינגען און ס'איז געווארן אנגעפילט דורך pus און ווייל טאמער יא וואלט די בהמה געווען טרייפה ווייל ס'העלפט נישט ס'זאל ווערן אנגעפילט שפעטער. אבל התם דארטן ווי ס'דא די צוויי אויערן די צוויי lobes וואס גייען אריבער איינס אויפן צווייטן איז לכאורה די מקור הסירכא איז צווישן די צוויי lobes. אי האי נקוב if number one האט א לאך, ס'איז אלץ פון די לינגען, טרייפה דארף עס זיין א טרייפה. ואי האי נקוב טאמער די לאך קומט פון number three, טרייפה איז אויכעט א טרייפה, so וואס גייט דיך העלפן דער טעסט? בעל כרחך איז דא עפעס א לאך מיט די לינגען. אויב אזוי איז נישט קיין חילוק וועלכע, number one אדער number three, either way איז עס א טרייפה. ממילא די צווייטע וועג פון ר' נחמיה פארשטייט מען נישט די וועג אז ס'זאל קענען ארבעטן ס'זאל קענען ארבעטן די קולא. ומשום האי טעמא, היינטיגע צייטן, טאמער איז דא any סירכות, ס'דא any skin וואס קומט ארויס פון די לינגען, נעם איך אן ס'איז א סימן, ס'איז דארט דא א לאך און ס'וועט נישט העלפן קיין בדיקות אדער וואס מ'האט ס'האט זיך צוגעקלעבט שפעטער, מ'גייט אננעמען אז ס'איז א טרייפה. אבער ס'איז א פלא, די רמ"א שרייבט אז יש מתירין למשמש, מ'זאל עס באטאפן, און למערך בסירכות, מ'קוועטשט און מ'רוקט ארום די סארט סירכות, די זאכן וואס קלעבן זיך צו, און טאמער ס'קומט אראפ, סיי צווישן די, סתם אזוי, אדער צווישן די פינגערס, גייט מען מיקל זיין. די reason פארוואס מ'איז מסביר די רמ"א ווי אזוי קען מען טאקע מיקל זיין אויף אזעלכע זאכן, זיי טענה'ן, even though מ'נעמט אן אז יעדע סירכא איז וודאי טרייפה, אבער אויב ס'ווערט נתמעך בידיו איז דאס א סימן אז ס'איז נישט קיין סירכא געווען, ס'איז קיינמאל קיין סירכא ניט געווען. נישט קיין ווארט וודאי טרייפה, יעדע סירכא איז עפעס חושש צו זיין. אבער דא היות ס'קומט אזוי גרינג אראפ איז עס נישט קיין סירכא. ער ברענגט עס דארטן even though מ'זעט נישט אין די גמרא די קולא, מיט דעם אלעם איז דא וואס זאגן היות מ'זעט אז רוב בהמות היינטיגע צייטן שוין בזמנו פון די רמ"א האבן געהאט אזעלכע סירכות, אונז ווייסט מען א כלל פון די גמרא אז רוב בהמות, די רוב, דארפן זיין כשר, ווייל ס'דא א כלל אין די גמרא רוב בהמות זענען כשר, האט מען געזען אויבן דף י' עמוד דף י', און היות רוב בהמות פון אונזערע אונזערע בהמות האבן די סירכות מוז מען זאגן אז אדער האט זיך געטוישט די טבעיים, די די actual מציאות האט זיך געטוישט און ממילא היינטיגע צייטן זענען די סירכות כשר, אזוי ווי מ'זעט אין די גמרא נעכטן באוניתא דוורדא די רויטע וואס זעט אויס אזוי ווי א rose, היות רוב בהמות האבן די עונה די עקסטרע עונה האט מען עס מכשיר געווען, אדער מוז מען זאגן אז די סירכות וואס קומען אראפ אזוי גרינג זענען ניט קיין סירכות. ממילא קען מען מכשיר זיין א סירכא וואס ווערט וואס קומט אראפ ממה נפשך, אדער ס'איז נישט קיין סירכא, אדער די סארט סירכא איז נישט קיין פראבלעם. אבער למעשה די בית יוסף ברענגט נישט די היתר, ער ברענגט נישט די גאנצע שמועס, ס'ווערט געברענגט נאר אין די רמ"א. so ווען מ'קויפט פלייש און ס'שטייט אויף דעם סתם גלאט כשר, איז זייער מעגליך אז ס'איז דארט געווען סירכות. און מען פארלאזט זיך אויף די קולא. און איי וויאזוי קען מען מיקל זיין? ווייל ס'איז אראפגעקומען דורך מישמש און מען פארלאזט זיך אויף די רמ"א. אבער ווען דו זעסט גלאט בית יוסף, דאס מיינט אז ס'איז בכלל נישט געווען קיין סירכות אפיציעל. אבער היינטיגע צייטן אפילו ווען מען שרייבט גלאט בית יוסף, איז עס נישט completely flawless, ווייל ס'איז נאך אלץ דא פארשידענע קולות וואס מען פארלאזט זיך אויף דעם אביסל, ס'איז נישט completely completely כשר. אבער רוב פון אונזערע בלוט, רוב פון אונזערע פלייש היינטיגע צייטן, קען מען זיין רואיג, ס'איז לכאורה סאך מער מהודר ווי די פריערדיגע צייטן, דעמאלס האט מען זיך פארלאזט אויף סאך מער פון די מוך און די מישמש, מען האט זיך מיקל געווען זייער שטארק, און מען האט מיקל געווען נאך א זאך, ס'האט געהייסן קילוף, אפשיילן, מען האט אפגעשיילט די סירכא פון די איי, אויב האט מען געקענט אראפסקרעיפן, האט מען מיקל געווען, אבער היינטיגע צייטן אכשר דרא, מען נעמט די בעסטע פון די בעסטע, אבער ס'איז נאך אלץ דא מענטשן וואס זענען נאך מער מחמיר, ס'קען דורכגיין עטליכע בהמות זאלן זיין טרייפות לויט וואס זאלן נישט זיין qualifying פאר די level, ס'זאל נישט זיין קיין שום סירכות מ'זאל נישט אנקומען צו קיין שום היתרים. אבער א ברודער וואס איז מחמיר זייער שטארק אויף דעם ער גייט אליינס אראפ צו די שחיטה, שעכט א בהמה. וואס דארף ער זיין פרומער פון די. זיין רבי האט אים מעורר געווען אזוי צו טון, ער פירט זיך אזוי ווי זיין רבי. כ'ווייס כ'מיין אז די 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 בית דין אין ירושלים איז מחמיר זייער שטארק אויף דעם, אבער פאר יום טוב יעדע איינער וויל ס'זאל זיין גלאט כשר, right? יעדער זאל האבן די בעסטע די בעסטע, אבער מען וויל האבן every type of cut פון פלייש וואס איז נאר שייך, נישט נאר ערב יום טוב נאר א גאנץ יאר, למשל ערב יום טוב יעדע איינער וויל האבן א צינג, יעדע, כדי ס'זאל זיין א צינג פאר יעדע איינער דארף זיין טויזענטער כשר'ע בהמות, ס'איז כמעט נישט מעגליך, און דאס איז נאר פאר מאנסי, נאכדעם איז דא בארא פארק, און נאכדעם די אלע אנדערע שטעט, און די לחץ און די demand שטארקט זיך זייער זייער שטארק און מ'איז מיקל. ווייל אפילו איינער גייט זאגן okay איך גיי נישט קויפן קיין צינג, it's not gonna help you, ווייל טאמער איז דא א סירכא, נישט קיין חילוק די צינג צו נישט קיין חילוק צו די סקורטסקעי, סאו די גאנצע זאך איז די פראבלעם און it's not gonna help, אבער מ'זאל וויסן אז טאמער ווילסטו האבן א סימן אז א butcher, א קצב, א שוחט איז א ערליכע מענטש, טאמער האט נישט א גאנצע צייט אלע סארט פליישן, מסתמא איז ער, קענסט אננעמען אז ער איז מער ערליך. אין באבוב איז געווען א איד, ער איז נפטר געווארן א, וואס איך מיין נאך אלץ within the יאר אדער אביסל מער, ר' מיילעך גראדזשינסקי א איש ישר מאוד, א טייערע איד, ער פלעגט ארבעטן, באבוב האט געהאט א butcher אין בארא פארק, האט ער געזאגט די reason פארוואס מען האט עס געמוזט צומאכן, It couldn't survive, איז ווייל די דיין האט זיך נישט געוואלט פארלאזן אויף א, די באבובער דיין זאל זיין געזונט האט זיך נישט געוואלט פארלאזן אויף אסאך פון די קולות, ער האט געוואלט ס'זאל זיין בתכלית ההידור אן עקסטרע קולות, און ס'האט זיך געמאכט אסאך מאל די סארט פלייש איז נישט געווען available, די צינג איז נישט געווען available, און מענטשן זענען געקומען בפרט ערב יום טוב, איך וויל האבן, איך וויל האבן א גאנץ יאר, we want convenience, און מ'וויל ס'זאל זיין כשר אויך, די אנדערע סארט כשר'ע צינגען, פארוואס זאלסטו נישט קיין כשר'ע צינגען, און ממילא איז די עולם אוועקגעגאנגען, מ'וויל האבן א פלאץ וואס האט אלעס א גאנץ יאר, אבער מ'זאל וויסן אז די ריכטיגע סחורה איז נישטא אלעמאל available. ביים אנהייב פון די עמוד האט די גמרא געברענגט דברי ר' נחמן אז אויב די לינגען זענען connected צו די וואנט פון די פון די בהמה פון די lower part פון די בהמה ס'ברענגט ארויף blisters ארום די פלאץ ווי ס'איז connected דארף מען מורא האבן קען זיין די blisters איז געקומען פון א לאך אין די לינגען און פארדעם האט ר' נחמן געזאגט אז אויב איז די לינגען געלעכערט און ס' connected דארטן ביי די פלאץ פון די לאך גייט עס זיין א טרייפע. פרעגט די גמרא, ווי קען ר' נחמן אזוי זאגן? מי אמר ר' נחמן הכי really? ער ר' נחמן זאל אזוי זאגן? והאמר רב יוסף בר מניומי, אמר ר' נחמן פון דער זעלבער ר' נחמן, ריאה שניקבה, טאמער א lung האט געהאט א לאך, ודופן סתמתה, די וואנט פון די בהמה seals it, איז די הלכה ס'כשרה. זעהן מיר ר' נחמן האלט ס'העלפט א seal פון די וואנט פון די בהמה. פארוואס וויאזוי קען ער זאגן אויבן ס'ווערט automatic א טרייפה? זאגט די גמרא לא קשיא ס'איז נישט קיין סתירה. הא דאס וואס ר' נחמן האט געזאגט אז די וואנט קען עס seal ען רעדט זיך במקום רבותא, דארט ווי ס'איז געוואקסן naturally, ס'איז א narrow פלאץ און ממילא naturally די weight פון די בהמה, די pressure פון די בהמה גייט עס אנפילן, פארדעם איז עס כשר. אבער הא הכא דא ווי דער ר' נחמן האט געזאגט אז צומאכן די לאך העט נישט העלפן מכשיר צו זיין רעדט זיך ווי די בהמה, די lung, איז געווארן connected שלא במקום רבותא, נישט ווי א פלאץ ווי ס'איז naturally געווען צוזאמען, ס'איז אביסל העכער, לאמיר זאגן ביי די עומד, אונז האבן געשמועסט די גרויסע lobe, וואס דארטן איז די inside פון די בהמה איז סאך ברייטער און ס'דא פלאץ באופן טבעי, אויף א natural וועג וואלט עס נישט געדארפט דארטן זיין פול, און היות naturally דארף עס נישט זיין connected, eventually it's gonna separate. אויב אזוי עט עס זיין א טרייפה. והיכא מקום רבותא, ווי איז די פלאץ ווי ס'וואקסט יא צוזאמען, זאלסטו וויסן, חתיכה דאונא ביי די פלאץ ווי די אויערן, די קליינע lobes separate ן זיך איינער פון צווייטן which is much closer צו די האלז, דארטן ווי ס'ווערט זייער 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 narrow. גופא האבן מיר געלערנט אויבן. ר' נחמן האט געזאגט אמר רב יוסף בר מניומי אמר ר' נחמן, ריאה שניקבה אויב די lung האט באקומען א לאך ודופן סתמתה די וואנט האט עס צוגעמאכט כשרה איז עס כשר. אמר רבינא, ס'איז נישט אלעמאל, נאר וואס דען, והוא דסביך בבישרא, ס'איז דווקא אויב ס'איז ארומגענומען, צווישן די ribs איז דאך דא פלייש, טאמער ס'איז דא די פלייש איז דארט ביי די לאך דעמאלס וועט עס זיין כשר, טאמער איז דאך דא די ribs אליינס די ביינער, עט עס נישט ווערן כשר, היות די פלייש וואס איז ווייעך gives it a good seal, ס'adjusts around די לאך, מה שאין כן ווען ס'איז דא ביינער, ביינער don't adjust according to need, ממילא עט עס נישט צומאכן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. אמר ליה רב יוסף לרבינא, ואי לא סביך מאי, זאגסט אז טאמער ס'נישטא דארטן קיין פלייש, וואס גייסטו זאגן? וואס וואס האלטסטו? לויט וויאזוי דו זאגסט יעצט לכאורה איז עס א טרייפה. אלמא זעהן מיר פון דעם אז אמרינן מ'זאגט נקובה היא אז די lung איז considered דארטן אז אונז זאגן מיר די lung איז considered אזוי ווי ס'האט א לאך ווילאנג ס'איז נישט ארומגענומען מיט פלייש, ממילא האט נישט די natural וואנט וואס איז connected דארטן צו די lung זיין אזוי ווי ס'איז דארט געווען naturally און ממילא וועט עס זיין א טרייפה. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי כי סביך נמי אפילו אויב למעשה האט זיך עס יא אנגעכאפט וואלט עס נאך אלץ געדארפט זיין א טרייפה. דהא תניא אונז ווייסט מען א כלל אונז האבן געלערנט אין א ברייתא ניקב מען רעדט דא וועגן א מענטש א מענטש וואס האט א חור א לאך ביי די אבר הזכרות איז פסול טאר ער נישט קומען בקהל מפני שהוא שותת די זרע ווען עס קומט ארויס קומט נישט ארויס מיט א כח און ער קען נישט מוליד זיין ס'איז איינע פון די forms פון א כרות שפכה יעצט טאמער נאכדעם נסתם איז עס געווארן צוגעמאכט די לאך כשר וועט עס זיין כשר ער מעג חתונה האבן, פארוואס מפני שהוא מוליד איינמאל ס'איז sealed קען ער יא מוליד זיין איז נישטא די פראבלעם פון א כרות שפכה, פירט אויס די ברייתא וזהו די example ביי די זכר פתיל שחוזר להכשר דאס איז א מענטש דאס איז א סארט לאך וואס איז א פראבלעם and it's fixable, זאגט ר' יוסף וזהו ס'מיינט דווקא די פלאץ דאס איז די איינציגסטע פתיל וואס קען צוריקקומען און ווערן צוריק כשר, למעוטי מאי וואס what are you trying to exclude? לאו למעוטי כי האי גוונא לכאורה וויל ער ממעט זיין א לאך אין די לינגען ס'איז געווארן א טרייפה, נאכדעם איז עס געווארן sealed דורך דעם וואס די וואנט איז געקומען close, און די ברייתא לערנט אז אה דאס ארבעט נישט דא וועט עס נישט העלפן, און דאס איז א סתירה צו וואס רבינא האט געזאגט אז די lung פון די וואס האט באקומען א לאך ס'איז געווארן א טרייפה קען צוריק ווערן כשר שפעטער ווייל ס'ווערט צוגעדעקט מיט די פלייש. זאגט די גמרא לא, דער וזהו קומט נישט ממעט זיין די פראבלעם מיט די לינגען, נאר וואס דען למעוטי עס קומט ממעט זיין קרום שעלה מחמת מכה בריאה, טאמער ס'דא pus וואס דעקט צו די לאך אין די לינגען, דאינו קרום, that's not considered a seal, ווייל ס'גייט eventually אראפפאלן, און ממילא היות ס'גייט eventually אראפפאלן איז עס א טרייפה אפילו יעצט איז עס צוגעדעקט, אבער טאמער איז עס ארומגענומען מיט די וואנט פון די breast פון די בהמה, solid פלייש נעמט עס ארום אזוי ווי ס'דארף צו זיין, it's sealed again, ס'איז א גוטע חתימה טובה, אויב אזוי וועט עס זיין כשר. לאו מתקיף לה רב עוקבא בר חמא אילו אינקוב בדופן להדא מאי. ווען ס'וואלט געווארן א לאך דארטן דורך די די פלייש, דורך די breast פון די בהמה, דורך די לאך פון די לינגען. So יעצט די לופט גייט ארויסגיין דורך די לאך אין די וואנט פון די בהמה, דורך די לינגען. וואס איז דעמאלטס די הלכה? גייט זיכער זיין די הלכה טרייף, right? אויב ס'איז לופט וואס קומט ארויס, איז זיכער א טרייפה. קומט אויס דא א פאל וואס די בהמה זאל זיין א טרייפה, טאמער ס'איז דא א לאך אין די וואנט פון די בהמה, פון די breast. אויב אזוי, אויף די ליסט פון טרייפות וואס קענען זיין, לאמיר צולייגן נאך איינס, ליתני נקיבות הדופן צווישן די טרייפות. טאמער איז דא א וועג וואס א לאך אין די וואנט פון די בהמה אין די breast קען עס מאכן א טרייפה, this should be listed as well. פרעגט די גמרא צוריק לטעמיך, לויט דיר רב עוקבא, הא דאמר רב יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן, אז מרה שנקבה, טאמער די gallbladder האט געהאט א לאך, וכבד סותמתה און די לעבער דעקט עס צו, כשרה איז עס כשר. אבער קען מען זאגן די זעלבע חשבון. לאמיר זען. אילו אינקוב כבד להדה מאי, טאמער די לעבער וואלט אויך געהאט א לאך parallel equal צו די לאך פון די gallbladder, אויב אזוי וואלט ארויסגעקומען דארטן פון די gallbladder דורך די לאך פון די לעבער, גייט זיכער זיין די הלכה ס'איז א טרייפה. So האבן מיר נאך איינס צוצולייגן צו די ליסט. ליתני נקיבות הכבד, אז טאמער ס'דא א פאל וואס די לאך אין די לעבער וועט מאכן א טרייפה, אבער מיט דעם אלעם שטייט עס נישט. אלא נאר וואס דען, כי נקבה דלאו מינה דמיטרפה, ווען ס'דא א לאך אין א אבר וואס ס'ווערט נישט קיין טרייפה וועגן די זאך אליינס, נאר ס'דארף זיין נאך א שטיקל וואס זאל צוקומען צו מאכן א טרייפה, לא קתני שטייט נישט אין די ליסט, און פארדעם האט מען נישט געלערנט די לעבער plus די gallbladder די זעלבע וועג. האט מען אויך הכא נמי לגבי די לאך אין די לינגען plus די וואנטן פון די breast פון די בהמה, כיוון דלאו מינה דמיטרפה, דאס אליינס, די לאך אין די וואנט אליינס איז נישט קיין מין דטרייפה, נאר ווייל ס'דא א לאך אין די לינגען as well, ס'דארף זיין plus one, אויב אזוי לא קתני האט מען עס נישט געלערנט אין די ליסט, דאס הייסט אזוי, די לאך אין די וואנט אליינס איז נישט וואס מאכט עס א טרייפה, נאר צוזאמען מיט א לאך אין די לינגען, so ס'דארף זיין צוויי, דאמאלס וועט עס ווערן א טרייפה. אזוי ווי א גרויסע חכם פון די מה נשתנה, דער געווען די סגן רב אין חעלם האט געפרעגט א חידה, וויאזוי קען זיין א היכי תמצא מ'זאל באקומען מלקות פאר אנטוהן טלית און תפילין, פארשטייט זיך קיין איינער פון די שטאט האט נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן, אה זאגט ער איך וועל ענק אויסזאגן די סוד, ער האט אנגעטוהן טלית און תפילין ער האט געגעסן חזיר, שכוח, ער האט באקומען די מלקות, obviously ס'איז א טיפשות, פארוואס באקומט ער מלקות, נישט וועגן די טלית און תפילין, גראדע איז ער געגאנגען טלית תפילין אבער ער באקומט די מלקות פאר עסן די חזיר, so די זעלבע זאך דא, די טרייף איז נישט ווייל ס'דא א לאך אין די וואנט, די טרייף איז ווייל ס'איז דא א לאך אין די לינגען, so since this איז just plus one האט מען עס שוין אריינגערעכנט די ליסט, it's not parallel צו די אנדערע וואס זענען א automatic טרייפה טאמער ס'דא א לאך אין יענע אבר. די גמרא האט אויבן געזאגט ביי א לונג וואס האט געהאט blisters ארום די פלאץ ווי ס'ווערט connected אין די דופן, די גמרא האט דן געווען טאמער ס'איז א טרייפה אדער נישט. וואס וועט זיין טאמער ס'דא blisters אבער ס'איז נישט connected צו די וואנט? בעא מיניה רבה בר בר חנה משמואל, העלתא צמחין מהו, ס'דא blisters וואס זענען פול מיט pus. סתם אזוי, נישט ביי די וואנט, די לונגען האט blisters פול מיט pus. אמר ליה האט שמואל געזאגט כשרה ס'איז כשר. so ר' נחמן האט געזאגט אויבן אז א לונג וואס איז connected צו די וואנט און ס'האט blisters ארום און ארום דארף מען חושש זיין נישט וועגן די blisters נאר זיי ווייזן אז ס'דא געווען א מכה. פריער איז געווען א סימן אז ס'דא א מכה ממילא האט מען חושש געווען קען זיין ס'דא דא א לאך און ס'איז א טרייף. דא רעדט מען אן קיין מכה ס'דא blisters אויף די לונגען אליינס. האט ער געזאגט איך האלט אז ס'איז כשר. אמרי ליה האט רבה בר בר חנה געזאגט אף אני אומר כן, איך האלט אויך אזוי, אלא שהתלמידים מזדנזין, אונזערע תלמידים זענען מסופק בדבר וועגן א ווארט פון רב מתנה, דאמר רב מתנה, מליא מיגלא טריפה, טאמער די blister איז פול מיט pus איז עס א טרייפה, מים זכים טאמער איז עס clear water אין די blister, כשרה איז עס כשר, אסאך מאל ווען ס'דא א ברי איז די blister פול מיט וואסער, ווען ס'דא אנדערע סארט blisters פון א infection צו וואס איז עס פול מיט pus. so אמר ליה האט שמואל געזאגט העי דער חילוק צווישן קלארע וואסער אדער אדער pus איז נישט געזאגט געווארן ביי די ביי די לונגען נאר ההיא בכליא איתמר דאס איז געזאגט געווארן לגבי די kidneys די כליות ביי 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 די לונגען גייט מען נישט פסל'ען טאמער ס'דא דא blisters סיי טאמער ס'איז פול מיט וואסער סיי טאמער ס'איז פול מיט pus either way וועט עס זיין כשר. רב יצחק בר יוסף הוה קאזיל בתריה דרבי ירמי' בשוקא דטבחי, רב יצחק בר יוסף האט באגלייט, ער געווען די גבאי פון רבי ירמי', ער איז געגאנגען אין די meat market, חזינהו להנך דקיימין צמחי צמחי, האט ער געזען דארטן לינגען וואס האבן געהאנגען, אזוי ווי די אמאליגע butchers געהאנגען אויף א hanger אינדרויסן, פול מיט blisters. אמר ליה האט ער געזאגט צו רבי ירמי', לא בעי מר אימצי, וואס אפשר וויל די רבי א שטיקל steak, האט ער געוואלט זען טאמער רבי ירמי' גייט מכשיר זיין די סארט לינגען פול מיט blisters אדער נישט. אמר ליה רבי ירמי' האט זיך געוואלט ארויסדרייען, ער האט נישט געוואלט פסק'נען די שאלה, האט ער געזאגט לית לי פרוטה, איך האב נישט קיין cash אויף מיך, איך קען נישט קויפן. אמר ליה האט רבי יצחק געזאגט אכפן אנא, איך האב א credit card, ער וועט מיך לייגן אויף בארג, let me take care of it, I'll handle it. so he was cornered, ער האט געמוזט ענטפערן. אמר ליה האט רבי ירמי' געזאגט מה אעביד לך, וואס ווילסטו, וואס זאל איך טון? דכי אתאן לקמיה דרבי יוחנן, ווען עס איז געקומען אזעלכע פעלער צו רבי יוחנן, האט ער נישט געוואלט פסק'נען, נאר וואס דען, משדר להו לקמיה דרבי יהודה ברבי שמעון, האט ער געשיקט די שאלה צו רבי יהודה ברבי שמעון, דמרי בה משמיה דרבי אלעזר ברבי שמעון להיתירא, וואס ער פלעגט זיך פירן, ער פלעגט מיקל זיין based אויף א פסק פון רבי אלעזר ברבי שמעון, אבער וליה לא סבירא ליה, רבי יוחנן אליינס האט נישט געהאלטן פון די היתר, אבער געהאלטן פאר די ציבור דארף מען מיקל זיין, און ער האט עס אויף וועם צו base ן, so רבי יוחנן האט געהאלטן אז מ'קען נישט מתיר זיין אזא סארט לינגען, אבער האט נישט, פאר דער וואס פרעגט האט נישט געזאגט אז ס'איז אסור, ווייל ער האט נישט. נישט מקבל געווען פון זיינע רעביס אז ס'איז אסור, ממילא האט ער זיי געשיקט צו רבי יהודה בר' שמעון וואס ער האט געהאט א מסורת פון זיינע רעביס אז למעשה איז עס מותר. כ'דענק בערך 30 יאר צוריק צו 25 יאר צוריק, א אינגערמאן אין באבוב, ער האט געהאלטן, ער האט געהאט אלס קינד, ער האט געהאט א certain medical condition, און ער איז כמעט א חתן געווארן מיט א מיידל וואס האט געהאט א certain medical condition, פראבלעם איז געווען ער האט געהאט exactly די זעלבע נאמען ווי די potential שווער, איז ער געקומען צום באבובער רב זכרונו לברכה פרעגן, צו רבי שלמה פרעגן טאמער ער קען טון די שידוך. אהין און צוריק האט ער געזאגט, ווען ס'האט נישט מקפיד געווען, האט ער געזאגט, ווייסט וואס, פרעג דריי רבנים, פרעג דריי רבנים וועל איך זיין רואיג. איז ער געגאנגען, איך מיין ער איז געגאנגען צו רב חס, איינער געווען רב חזקל ראטה, דער צווייטער געווען דער ראחמיסטריווקער רבי, איך געדענק נישט ווער דער דריטער געווען, אפשר ר' משה האלבערשטאם, איך בין נישט זיכער. אבער על כל פנים, ער קומט צו דער ראחמיסטריווקער רבי האט ער אים געזאגט, פרעג מיך נישט, ווייל ביי אונז אין סקווער האט מען מורא'דיג מקפיד געווען אויף דעם, פרעג א צווייטן, פרעג מיך נישט, don't count this as a question, ער האט אים געשיקט צו א צווייטן. אבער אזוי ווי דא, ער האט געזאגט, ביי אונז האבן נישט קיין מסורה, גיי צו א צווייטן וואס האט יא א מסורה, און ער זאל מאכן מעשה האט מען צוגעגעבן א נאמען פאר די שווער, האבן חתונה געהאט, אויפגעשטעלט א beautiful דור, א שטוב פול מיט קינדער, בני תורה, תלמידי חכמים, וואוילע גוטע אידן. אמר רבא, כי הוה מזגינן בתריה דרב נחמן, ווען איך בין נאכגעגאנגען נאך רב נחמן, נישט אין די butcher market, נאר בשוקא דגלדאה, ביים חסד בית, אין די market פון די שיך shoemakers, די shoe market. ואמרי לה, ס'דא וואס זאגן בשוקא דרבנן, דאס איז געווען די מארק פון די רבנים. so פשוט לערנט מען, די רבינו גרשום לערנט אז די רבנים האבן געהאט א special market ווי ס'איז געווען די original כולל grocery, ווי די, נישט מ'האט פארקויפט פאר כולל אינגעלייט, נאר כולל אינגעלייט האבן פארקויפט זייערע goods, ווייסט, צו העלפן די חכמים מיט זייערע פרנסה. אבער רבי סטעפאנסקי האט געוואלט זאגן, לכאורה איז געווען די ערשטע טאג אזוי ווי אין לעיקוואוד, צו אין די מיר, it's called tumult day, ס'דא א market, מ'זוכט חברותות, אזא סארט situation. האט ער געזאגט חזא הנך דקיימין קנדי קנדי, ער האט געזען אזעלכע לינגען וואס האבן געהאט blisters וואס האבן אויסגעזען אזוי ווי קליינע, כ'ווייס, באטלעך פון מילך אזוי ווי אין ארץ ישראל, די bags פון מילך, אזעלכע אזעלכע קליינע jugs. רב סטעפאנסקי געוואלט זאגן ס'מיינט candy candy, אזעלכע קליינע blisters, זעט אויס ווי א candy. ולא אמר להו ולא מידי, נאר דאס איז געווען פול מיט pus. לא אמר להו ולא מידי האט גארנישט געזאגט צו די וואס האבן פארקויפט דארטן, איז משמע אז ר' נחמן האט געהאלטן אז ס'איז מותר, ס'איז okay. רב אמי ורב אסי וחלפי בשוקא דטבריה זענען דורכגעגאנגען די market אין שטאט טבריה, וחזו הנך דקיימי תנורא תנורא, סאך גרעסערע blisters וואס זענען שוין געווען פארהארטעוועט אזוי ווי א שטיין, און מיט דעם אלעם ולא אמרו להו ולא מידי האבן זיי גארנישט געזאגט, איז משמע אז זיי האבן געהאלטן די סארט לינגען זענען מותר. איתמר האבן געלערנט, מחט שנמצאת בריאה, מ'האט געטראפן א נאדל אין די לינגען פון א בהמה, און ס'איז נישטא קיין סימן אויף any פון די זייטן אז ס'איז געווען א לאך דארטן וויאזוי ס'איז אריינגעקומען, און מ'מאכט א water test, no issue whatsoever. so לאמיר געדענקען, 99% פון די זאכן וואס קומען אראפ דורך די מויל פון די בהמה, they make their way down, גייט דורך די ושט, די food pipe, אריין אין די כרס, ס'איז דא פיר stomachs ווי ס'גייט דורך די בהמה, ס'גייט נישט by mistake בדרך כלל אריין דורך די wind pipe אריין אין די לינגען. so ווי אזוי איז דער נאדל אריינגעקומען אין די לינגען? so רבי יוחנן ורבי אלעזר ורבי חנינא, דריי גרויסע אמוראים האבן מכשיר האבן עס מכשיר געווען. רבי שמעון בן לקיש ורבי מני בר פטיש ורבי שמעון בן אליקים, דריי אנדערע טרפא האבן געזאגט ס'איז א טריפה. אויף וואס קריגן זיי זיך אריין? לימא בהא קמיפלגי, קען זיין דאס איז געווען די מחלוקת. די מר סבר די אמוראים וואס האבן געהאלטן אז ס'איז טריפה, חסרון מבפנים שמיה חסרון, אז טאמער איז דא א פראבלעם אין די לינגען even though outside איז עס גאנץ איז עס א פראבלעם, so ווען מ'טרעפט א נאדל אינעווייניג איז עס א טריפה, איי יעצט זעט עס אויס גאנץ, במשך הזמן די metal גייט rust ן און ס'וועט מאכן א לאך און eventually וועט עס אנקומען אינדרויסן איז עס א פראבלעם. און מר סבר די וואס האלטן אז ס'איז כשר האבן געהאלטן לא שמיה חסרון א inside אליינס איז נישט קיין פראבלעם, און אויב אזוי, חוץ לאמיר ס'גייט obviously it's gonna make its way out, so ווילאנג ס'איז נאך אינעווייניג איז נישט קיין טרייפה. לכאורה איז דאס די מחלוקת. זאגט מיר אלוי דכולי עלמא יעדע איינער האלט חסרון מבפנים לא שמיה חסרון anything inside איז נישט קיין פראבלעם. והכא בהא קמיפלגי. מר סבר די אמוראים וואס האלטן ס'איז כשר האלטן סימפונא סימפונה נקט ועשאה, אז די bronchi, די wind pipe וואס ווערט דארט ווי ס'ווערט צוברעקלט, ס'איז די קיין אננעמען די נאדל איז אריינגעקומען דורך די wind pipe און ס'איז אנגעקומען צו די bronchi, און פון דארט צו די bronchi איז עס אנגעקומען צו די לונגען און מ'דארף נישט מורא האבן ס'האט דורכגעלעכערט די לונגען אויפן וועג, so even though ס'איז א דוחק ס'איז אדורך די דרך הקנה אבער בלית ברירה למעשה די לונגען זענען גאנץ פון אלע זייטן גייט מען מוזן זאגן יא דאס איז פון די one percent ס'איז אראפגעקומען דארטן און ס'האט ס'האט נישט דורכגעלעכערט און מר סבר די וואס האלטן אז ס'איז טריפה נקיבה נקיבה ואסור מ'האט מורא קען זיין ס'איז אריינגעקומען דורך די לונגען דורך מאכן א לאך אין די בויך דורך די shell דורך די wrapping פון די לונגען ס'איז דורך די food pipe דורך די ושט און פון דארט איז אראפגעגאנגען די גאנצע digestive system און eventually האט עס געמאכט א לאך עס איז אריין אין די חלל פון די בהמה ס'האט דורכגעלעכערט די wrapping פון די לונגען פון אינדרויסן איז אריין אינעווייניג ממילא איז עס א טריפה סיי ווייל ס'האט דורכגעלעכערט די קישקעס און סיי ווייל ס'האט דורכגעלעכערט די לונגען. זיי האלטן ס'אדורך די דרך הקנה איז אפילו נישט קיין 1%, צו זאגן אזא סארט זאך איז א געוואלדיגע געוואלדיגע דוחק, so בדרך גיי איך מוזן זאגן בלית ברירה ס'איז דורך דורך די דורך א לאך, so even though מ'זעהט גארנישט גיי איך זאגן אזוי איז געווען בלית ברירה און ממילא איז עס א טריפה. למעשה שרייבט רשי להלכה למעשה, היות רבי יוחנן איז מיקל versus ריש לקיש וואס איז דער מחמיר? אונז ווייסט מען בדרך כלל איז די הלכה רבי יוחנן versus ריש לקיש גייט מען אננעמען לקולא. האט מען געזען אין די גמרא ווייטער, ס'איז דא נאך א תנאי, there's another caveat, כדי מען זאל קענען מיקל זיין, ס'איז נאר ווען די גאנצע lung איז יעצט דא אין front פון אונז, און אונז זעהן מיר ס'איז נישט דא קיין לאך אינדרויסן, דאמאלס גייט מען זאגן okay yes this is from the one percent וואס אראפ דורך די wind pipe, אפילו ס'איז נאר דא א שטיקעלע ריאה, אבער טאמער איז דא נאר א שטיקל ריאה, ס'איז נישט דא די גאנצע זאך, און ס'איז דא א lung וואס מ'טרעפט אינעווייניג, די rest איז נישט דא, האבן מיר נישט די הוכחה אז ס'איז נישט אריין פון אינדרויסן, גייט יעדער איינער מודה זיין אז מ'דארף חושש זיין, קען זיין ס'איז דורך דורך די ושט און ממילא וועט זיין א טרייפה, אזוי ווי די גמרא גייט זאגן, ההיא מחתא איז געווען א נאדל, דאשתכח בחתיכה דריאה, מ'האט עס געפונען נישט אין די ריאה, נאר אין א שטיקל פון די ריאה, נאכדעם וואס מ'האט עס צושניטן. אייתוה לקמיה דרבי אמי האט מען עס געברענגט פאר רבי אמי ער זאל זאגן וואס איז די הלכה, סבר לאכשורי, ער האט געוואלט, רבי אמי האט געוואלט זאגן עס איז כשר ווייל ער האלט מ'קען אננעמען, יא עס איז from the one percent וואס אראפ דורך די wind pipe, נישט דורך די food pipe. איתיביה רבי ירמי' האט רבי ירמי' געפרעגט א קשיא ואיתימא רבי זריקא פון אונזער משנה, זיי האבן געלערנט הריאה שניקבה טאמער די לינגען האבן געהאט א לאך או שחסרה אדער ס'האט געפעלט א שטיקל איז עס א טרייפה. נאר מאי חסרה, אילימא מבחוץ אז ס'איז געווען א לאך ס'פעלט פון אינדרויסן, היינו ניקבה, ס'שטייט שוין אין די ערשטע ווארט פון ניקבה וואס שטייט נאכאמאל שחסרה, אלא לאו גייט מען דארפן מאכן א חילוק אז חסרה איז פון אינדרויסן און ניקבה איז פון אינעווייניג. ושמע מינה, אלא לאו מבפנים, ושמע מינה חסרון מבפנים שמיה חסרון, אז אפילו פון inside איז אויך א פראבלעם, so וויאזוי ווילסטו מיקל זיין און זאגן טאמער האט מען געטראפן א lung פון אינעווייניג איז עס מותר, לכאורה איז זיכער די אייזן האט זיכער געמאכט א פראבלעם אין די ריאה פון די פלייש פון ארום און ארום. הדר שדרוה לקמיה דרבי יצחק נפחא האט ער געשיקט די שאלה די שטיקעלע פלייש פאר רבי יצחק נפחא סבר לאכשורי האט עס געוואלט מכשיר זיין. איתיביה רבי ירמי' האט רבי ירמי' געפרעגט די קשיא אזוי ווי ער געפרעגט פאר רבי אמי ואיתימא רבי זריקא הא ראיה אונזער משנה הריאה שניקבה או שחסרה מאי חסרה שטייט אז ס'איז א טרייפה מאי חסרה אילימא מבחוץ היינו ניקבה אלא לאו די משנה מיינט מבפנים ושמע מינה חסרון מבפנים שמיה חסרון אויב אזוי וויאזוי ווילסטו מתיר זיין די lung טאמער ס'האט א לאך טאמער ס'האט א נאדל אינעווייניג לכאורה ס'האט זיכער געמאכט א ס'פעלט א שטיקל פון די אין די ס'געמאכט א פראבלעם אין די ריאה פון די פלייש ארום און ארום. הדר שדרוה לקמיה דרבי אמי מ'האט צוריק געשיקט נאכאמאל צו רבי אמי וטרפא און ער האט געזאגט אז ס'איז א טרייפה. אמרי ליה האבן תלמידים געזאגט והא רבנן מכשירי למעשה די חכמים אויבן רבי יוחנן און רבי אלעזר און רבי חנינא האבן מיקל געווען א נאדל אין די לינגען פארוואס זאגסטו ס'איז אסור? אמר להן האט רבי אמי געזאגט הן הכשירו זיי האבן מתיר געווען שיודעים מאיזה טעם הכשירו זיי ווייסן אז פארוואס ס'איז מותר? in other words, דארט איז געווען א גאנצע lung, האט מען געקענט זיכער מאכן אז ס'איז נישט ארויסגעקומען, ס'איז אריין דורך די קנה און סימפונות נישט דורך דורכברעכן די wrappings. אבער אנן דא ווען דו רעדסט וועגן א שטיקעלע פלייש וואס דו האסט נאר א שטיקל, מאיזה טעם נכשיר פארוואס זאל מען קענען מיקל זיין? דילמא אי הוה ריאה קמן, טאמער מ'וואלט געהאט די גאנצע lung, מנקבא וואלט מען געזען אז ס'איז דא א לאך און ממילא since מ'האט נישט די גאנצע זאך דא אין front קען מען נישט מיקל זיין. איז די גמרא מדייק, טעמא דליתא, די reason פארוואס רבי אמי האט געזאגט ס'איז אסור, ווייל די lung איז נישטא אין front גאנצערהייט מ'זאל עס קענען בודק זיין. אבער הא איתא, ווען ס'וואלט דא געווען ולא מנקבא ס'וואלט נישט געהאט קיין לאך, ס'וואלט געווען אינגאנצן גאנץ, כשרה וואלט עס געווען כשר ווייל איך וואלט אנגענומען ס'איז פון די one percent וואס איז אריין דורך די קנה דורך די wind pipe. אבער והאמר רב נחמן, האי סימפונא דריאה דאינקיב, די סימפון פון א פון א פון א lung וואס באקומען א לאך, די bronchus טרייפה איז א טרייפה. אויב אזוי די lung די די lung די lung וואס האט דא א נאדל אינעווייניג איז מסתמא אריין דורך די bronchus און סוף כל סוף ס'איז נישט יעצט אין סימפונית מוז זיין ס'האט דורכגעלעכערט די סימפונית און דורך די וואנט פון די ריאה דורך די פלייש פון די לינגען וואלט די בהמה געדארפט זיין א טרייפה אלץ א סימפון שניקב אזוי ווי ר' נחמן האט גע'פסק'נט. זאגט די גמרא ההיא לחבירו איתמר, די דין פון ר' נחמן איז געזאגט געווארן דווקא ביי די סימפון וואס האט א לאך לעבן זיין חבר, לעבן די אנדערע, נאנט צו די פלאץ, די bronchi זענען אזוי ווי א V, so נאנט צו די פלאץ where they break off into two, וואס דארט איז נישטא קיין פלייש. נאר וואס האט מיקל געווען אז אויב איז די וואנט פון די אנדערע סימפון אזוי close, עס קען נישט, היות ס'איז הארט קען עס נישט seal ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. so לאמיר imagine ען א איבערגעדרייטע V, יא מער אזוי ווי א ח', דארט ווי ס'ווערט connected דארט איז נישטא קיין פלייש, אויב אזוי גייט עס בלייבן מגולה, טאמער איז דא א לאך גייט עס בלייבן אויפגעדעקט וועט עס זיין א טרייפה. מה שאין כן ביי די V ווי ס'ווערט צוטיילט אויף צוויי, ס'ווערט ברייטער, איז דארט דא פלייש, די פלייש גייט עס seal ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, so טאמער ס'איז ווייט אראפ פון די ח' איז עס כשר, טאמער ס'איז אינגאנצן אויבן איז עס א פראבלעם. פרעגט די גמרא והאמר רב נחמן, רב נחמן אליינס האט גע'פסק'נט האי הדירי דחנטי, די קישקעס וואס נעמען ארום מיט כשר'ע פעטס, ס'הייסט חנטה, so ס'איז א אזא הדירה איז א חלק פון די קישקעס, אזוי ווי די intestines וואס נעמט ארום, ס'איז ארומגענומען מיט כשר'ע פעטס, די רמב ם שרייבט אז אין הלכות שחיטה אז די די קישקעס דא זענען ארומגענומען, they back up each other, ס' wrap ט ארום איינער די צווייטע, דאינקיף להדי חבריה, ס'דא א לאך. עס איז געווארן א לאך ביי א שטיקל against א אנדערע שטיקל וואס איז זייער close צו דעם, מגין עליה גייט עס protect ן, it's gonna seal it for him. אויב אזוי ביי די צוויי סימפונות, ווען זיי זענען נאנט איינס צום צווייטן, איינס האט א לאך, גיי איך זאגן די צווייטע cover up for him און די בהמה איז כשר. So וויאזוי קען ר' נחמן זאגן ניין אז ס'וואלט געווען א טרייפה? אמר רב אשי טריפות קא מדמיא להדדי, דו פרעגסט מיך א קשיא פון איין סארט טרייפה versus די צווייטע, ביי טרייפות איז דא א כלל, אין אומרים בטריפות, זו דומה לזו, איך זעה ביי אזא סארט טרייפה ארבעט עס, מסתמא ארבעט עס דא אויך. שהרי חתכה מכאן ומתה. מ'זעט א אינטערסאנטע זאך. לאמיר קודם רעדן אויף אידיש. ווען א מענטש רחמנא לצלן האקט מען אפ א פינגער, איז זייער מעגליך ס'מאכט זיך אסאך complications, היות די circulation ביי די עק פון די פינגערס איז נישט אזוי שטארק ווי די main core body, so די healing process איז אויך שוואכער, so ס'מאכט זיך אסאך מאל complications ווען מ'נעמט אראפ א פינגער פון די פיס צו פון די האנט, ס'זאל זיין נאך complications infections, מה שאין כן ווען רחמנא לצלן מ'נעמט אראפ א גאנצע האנט all the way פון אויבן ביז די armpit, היות ס'איז א גאנצע אבר, איז עס סאך מער protected. Now די דעת בעל הבית וואלט געזאגט מה דאך א infection ביי די bottom פון די פיס קען הרג'נען, איז זיכער א infection דארטן אויבן, אבער מען זעט ביי טרייפות אז פארקערט אז די גרויסע חלק פון די פון די בהמה פון די מענטש איז נישט קיין פראבלעם. די זעלבע זאך זעט מען ביי די בהמה, ווען מען האקט אפ די bottom bottom פון די פיס almost ביי די ground איז עס סאך גרינגער צו שטארבן ווי אינגאנצן אויבן. איי it doesn't make sense? יא, ביי בהמות ביי טרייפות קען מען נישט ברענגען קיין כלל סברות דעת בעל הבית איז לא מעלה ומוריד לגבי טרייפות, ממילא קען מען נישט מדמה זיין איינס צום צווייטן, שהרי חתכה מכאן ומתה. טאמער שניידט מען אראפ די פיס פון די בהמה all the way at a lower part גייט די בהמה שטארבן. חתכה מכאן, מען שניידט עס דארטן גאנץ אויבן ביי די thigh, וחיה, אפילו ס'פעלט א גאנצע לאפע, ס'וועט נאך אלץ לעבן. זעהן מיר פון דעם אז מ'קען נישט צוגלייכן איין פלאץ צום צווייטן, ממילא איי דו זעהסט דארטן איז עס א טרייפה, ס'נישט קיין, קענסט נישט צוגלייכן איינס צום צווייטן. So א שטיקל אז זעהסט אז די קישקעס קען seal ן, דאס איז נישט קיין תירוץ אז ס'זאל ארבעטן אויכעט ביי די סימפוינס. זאגט די גמרא, ההיא מחתא דאשתכח בסימפונא רבה דרייא, עס איז געווען א מעשה מען האט געטראפן א lung אין די גרויסע סימפון, די האבן געשמועסט איינס די אויבן איז דא די צוויי מאמע סימפונות, די צוויי גרויסע, די צוויי גרויסע lobes וואס זיי קומען אראפ directly פון די wind pipe נאכדעם וואס ס'גייט אריין די לונגען, איינס גייט צו די רעכטע זייט און איינס גייט צו די לינקע זייט, מען האט געטראפן דארטן א lung א נאדל אין די lung. אייתוה לקמיה דרבנן טריפאה, זיי האבן עס געברענגט פאר די איינע פון די רבנים וואס האבן פריער געזאגט אז ווען מען טרעפט א lung אינעווייניג איז עס א טרייפה, ווער זענען געווען די דריי? רבי שמעון בן לקיש, רבי מני בר פטיש, רבי שמעון בר אליקים. אבער לא אמרי בה לא איסור ולא היתר, זיי האבן גארנישט געזאגט, זיי האבן נישט געוואלט פסל'ען נישט לאיסור נישט להיתר. לא אמרי בה לא איסור ולא היתר. היתר לא אמרי בה כשמעתיה, וואס זיי האבן דאך געהאלטן טאמער מ'האט געטראפן א נאדל אין די lung איז א טרייפה וואס זיי האלטן even though מ'זעט נישט קיין לאך אויף וואס עס צו base ן, האב איך מורא קען זיין ס'איז דורך דורך די food pipe און למעשה האט עס דורכגעלעכערט און ס'האט דורכגעלעכערט די lung און ס'איז אריין. איסור נמי לא אמרי בה ווייל כיוון דבסימפונא רבה אשתכח למעשה מ'האט עס געטראפן ביי די top all the way on top ממש לעבן די wind pipe, אימא סימפונא נקיט ואתאי דא שוין דא א צד צו זאגן תולה זיין מסתמא איז עס יא געקומען פון די wind pipe ווייל ווען ס'וואלט אריין די ושט וואלט עס אפשר געווען ביי די lower parts פון די לונגען אבער נישט all the way on top אז ס'איז ארויף all the way on top גיי איך דארף זאגן כ'האב אויף וואס צו תולה זיין מסתמא קומט עס פון אויבן קומט אויס אז מ'האט געלערנט דריי דינים ווען מ'טרעפט א נאגל א נאדל און א lung. Number one ווען ס'איז נאר דא א שטיקעלע פון די ריאה, א שטיקעלע פון די lung, די rest איז missing in action, איז יעדע איינער מודה ס'וועט זיין א טרייפה ווייל איך האב עס נישט אויף וואס תולה צו זיין אז ס'איז אריין פון דורך די לונגען, דורך די wind pipe. Number two, א גאנצע lung און מ'טרעפט אין די גרויסע סימפון, even though ס'איז נישט יעדע איינער מודה ס'איז כשר, אבער יעדע איינער וועט מודה זיין, אפילו די וואס האבן געזאגט אנדערע פעלער אז ס'איז טרייפה, אז אסור וועט עס נישט זיין. Number three, אז מ'טרעפט עס אין די lung און די גאנצע lung איז דא, ס'איז נישטא קיין לאך, דעמאלסט איז א מחלוקת. זאגט די גמרא, ההיא מחתא איז געווען א מעשה מיט א נאדל, דאשתכח בחתיכה דכבדא, מ'האט עס געטראפן אין די לעבער, אריינגעשטעקט אין די לעבער. סבר מר בריה דרב יוסף למיטרפיה, מר בריה דרב יוסף האט געוואלט זאגן ס'איז א טרייפה. כ'הער נישט. אין די לונגען. אין די לעבער, אין די לעבער, די כבדא, לעבער. Sorry. I'm sorry, די כבדא אריין די לעבער, liver. סבר מר בריה דרב יוסף למיטרף ס'זאל זיין א טרייפן, אבער even though די א לאך אין די lung אין די לעבער בעצם איז נישט קיין פראבלעם, ס'ווערט נישט קיין טרייפן וועגן דעם, אבער וויאזוי איז ער אנגעקומען, there's no connection from the wind pipe צו די lung צו לונג צו די לעבער, אלא מאי גייסטו מוזן זאגן ס'איז געווען אין די ושט דורך די דורך די food pipe און ס'האט דורכגעלעכערט אריין לעבער, that's a problem already. אמר ליה רב אשי, רב אשי האט געזאגט לאמיר פארשטיין, אילו אשתכח בבישרא כי האי גוונא, somehow somewhere somewhat ס'איז אנגעקומען א נאדל אין די פולקע, אין א שטארקע שטיקל steak. נישט אין די lung, נישט אין די נישט אין די לעבער, no place. הוה טריף מאי וואלסטו אויך געזאגט ס'איז א טרייפה? זיכער נישט. איי וויאזוי איז עס אנגעקומען דארטן? כ'ווייס נישט, אבער דארט איז נישט קיין טרייפה. די זעלבע זאך די לעבער איז נישט קיין reason צו מטריף זיין. די פאקט אז ס'איז אין די לעבער איז נישט קיין reason צו זאגן ס'איז א טרייפה. אלא אמר רב אשי, וואס דען האט רב אשי געזאגט? חזינן מ'גייט קוקן, מ'גייט באקוקן וויאזוי איז עס אריינגעשטעקט אין די לעבער. סאו ס'איז דא צוויי צוויי וועגן ווי אזוי א א נאדל איז אנגעקומען צו די לעבער. Number one, דורך די ושט, דורך די food pipe, even און ס'איז אדורך די גאנצע digestive system, ס'האט דורכגעלעכערט און נאכדעם איז עס צוריק אריין אין די לעבער, אויב אזוי איז עס א טרייפה, ווייל ס'איז דורך די די food pipe, ס'איז דורכגעגאנגען איז א automatic טרייפה. די צווייטע וועג איז, ס'איז אריין דורך די wind pipe. Now די קנה, די windpipe, ווערט צוטיילט, אזוי ווי מ'האט געשמועסט אויבן, דף מ ה עמוד ב', און איין וועג וויאזוי ס'קען אראפגיין צו די לעבער איז טאמער ס'גייט דארטן אראפ, ס'קומט ס'גייט דורך די לינק דורך די דורך די windpipe עט עס זיין כשר. So מ'דארף בודק זיין די מחט ווי וויאזוי איז וויאזוי פונקטליך איז ער אנגעקומען אהין. וויאזוי which direction איז די pointy part, פון ווי קומט ער, מ'גייט דאס תולה זיין לויט ווי אזוי אין וועלכע direction די needle איז. ס'איז ידוע די בעלי מוסר שרייבן, מ'זעט ביי פיש א אינטערסאנטע זאך. מ'שניידט אויף א גרויסע פיש, און מ'טרעפט דארטן, ער האט אראפגעשלינגען הערינג, גאנצע שטיקער, גאנצע פיש. So, על פי דרך הטבע, די גרויסע פיש לויפט נאך די קליינע פיש, די קליינע פיש לויפט אוועק, וואלט די tail געדארפט זיין facing די tail פון די גרויסע פיש. Right? ער שלינגט אים איין, איז די tail towards די tail פון די גרויסע פיש. אבער למעשה זעט מען פארקערט, די קאפ איז towards די tail, in other words, ער איז אריינגעשווימען אין זיין מויל אריין. How does that make sense? פארוואס ארבעט עס אזוי? נאר וואס דען, זענען די בעלי מוסר מסביר אז די גרויסע פיש לויפט נאך א פיש. ער כאפט נישט די פיש וואס ער לויפט נאך, נאר א צווייטע פיש וואס איז נייגעריג געבט זיך א דריי ארום ער וויל זען וואס טוט זיך, און at that second he swallows him, און ער שלינגט אים איין פאר ער קען זיך ארומדרייען. זאגן די בעלי מוסר די זעלבע זאך איז מיט השתדלות, א מענטש דארף טון, אבער רעד דיך נישט איין אז ווייל דו האסט געטון פאר דעם האסטו מצליח געווען, רעד דיך נישט איין ס'איז א יוצא פועל פון וואס דו האסט געטון, זיכער נישט, אונז דארף מען טון השתדלות, אבער די הצלחה איז וואס דער אייבערשטער האט געטון. רבי דוד שמואל האט געזאגט א beautiful טייטש. וואס איז די מקור פון די יסוד פון השתדלות? די פסוק וברכתיך בכל אשר תעשה, איך גיי דיר געבן א ברכה מיט whatever דו גייסט טון, נישט וואס דו גייסט האבן, whatever דו גייסט טון וועל איך דיר געבן א ברכה. פון לערנט מען ארויס די חוב פון השתדלות, מען דארף טון. זאגט ער אבער מ'קען מרמז זיין אין פרשת נח שטייט וכל דגי הים בידך נתנו, מ'זאל נעמען א מוסר פון די פיש פון ים, בידכם, די פועל, די ארבעט וואס מען טוט פאר פרנסה, די די כח השתדלות וואס מען טוט זאל מען זיך לערנען א לקח מוסר פון די פיש, עסטו זען אז דו דארפסט טון, אבער די תוצאות האט גארנישט צו טון מיט וואס דו האסט געטון. So אלא אמר רב אשי חזינא מען גייט קוקן which direction איז די needle. אי כיפי לבר, אויב די נישט pointy part איז facing out, in other words די pointy part איז inside די לעבער, דעמאלסט נקיבה, נקיב ועשאה, איז עס דורכגעגאנגען די קישקעס, ס'איז דורך די food pipe, און ס'איז ארויסגעקומען, ס'האט דורכגעלעכערט, ס'האט דורכגעשניטן, ס'איז אריין אין די לעבער. אי כיפי לגב, אויב די נישט pointy part איז אינעווייניג, in other words די שפיציגע part קומט ארויס פון די פון די לעבער, סימפונא נקיט ועשאה גיי איך אננעמען, ס'איז דורך די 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 windpipe, ס'איז דורך די סימפונעס די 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 lobes פון די לונגען, און ס'האט דורכגעלעכערט ביז ס'איז אנגעקומען אזוי deep inside די די stomach, און און מיט דעם האט עס געטון אנמאכן א לאך פון א אבר וואס פסל'ט מיט מיט א לאך און ממילא האט די בהמה זיין כשר. זאגט אבער די גמרא והני מילי באלימתא, די חילוק טאמער ס'איז די pointy part אדער די דיקע part איז נאר ביי א גרויסע גרויסע needle, אבל קטינתא, א קליינטשיגע נאדל, try putting your finger אויף די נישט pointy part פון א needle וואס מ'נוצט צו נייען, דארט ווי מ'לייגט אריין די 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 פאדעם, ס'וועט נאך גאנץ פיין שטעכן, איז לא שנא כופה לגב, לא שנא כופה לבר, נישט קיין חילוק וועלכע זייט דו גייסט אנכאפן, נקיבה נקיב ועשאה דארף מען חושש זיין אז קען זיין ס'האט דורכגעשניטן די קישקעס און די לעבער און ממילא מ'דארף מחמיר זיין. Now, רב אשי האט געזאגט אז די גרויסע נאדלן קען נישט אדורכגיין די לעבער דורך די שוואכע זייט, דורך די נישט pointy זייט. פרעגט די גמרא, מאי שנא, וואס איז דאס א חילוק וואס מ'זעט ממחט שנמצאת מ"ט עמוד א' בעובר בית הכוסות? מען טרעפט עס אריינגעשטעקט דארטן אין די double וואנט פון די digestive system, וואס אונז האבן געלערנט אויבן אין א ברייתא, אז טאמער ס'איז מצד אחד, טאמער ס'האט נאר דורכגעלעכערט איין זייט, איין זייט פון די double sided וואנט, און ס'האט נישט דורכגעלעכערט כשרה וועט עס זיין כשר. Now even though די דופן הפנימי איז דורכגעלעכערט געווארן, די inner side איז דורכגעלעכערט געווארן פון ביידע זייטן פון די inner side, די outside layer וואס seal ט עס ארום איז כאילו ס'איז נישט דורכגעלעכערט געווארן at all און ס'איז כשר. אבער טאמער איז געווען משני צדדים ביידע ווענט זענען דורכגעלעכערט געווארן, טרייף איז א טרייפה ווייל ביידע ווענט זענען דורכגעלעכערט איז nothing to protect און ממילא די בית הכוסות איז א טרייפה אפילו מיט א קליינע לאך. ולא אמרינן דארט זאגט מען נישט ליחזי כופה לבר כופה לגב זאגסט בכל אופן נישט קיין חילוק וועלכע direction די נאדל איז, בכל אופן וועט עס זיין א טרייפה. אמר רב בני ישיבה געענטפערט התם דארטן ביי די בית הכוסות, כיוון דאיכא אוכלים ומשקים ס'איז דא עסן און טרינקען, ס'טוט זיך דארט, ס'איז די digestive system, אימא אוכלים ומשקים דחיקוהו האבן עס אריינגעקוועטשט, מילא אפילו אויב ס'איז נישט די נישט pointy זייט, דארף מען חושש זיין קען זיין ס'האט דורכגעלעכערט. אבער ווען מ'רעדט וועגן די לעבער, די לעבער איז pretty much א calm אבר, ס'איז רואיג, איז די non pointy part קען נישט דורכלעכערן, דא וועט זיין א חילוק טאמער ס'איז געווען די pointy part אדער די נישט pointy part, מה שאין כן ביי אנדערע פלעצער וואו there's a lot of commotion דארף מען חושש זיין. די וואך אין די פרשה האט משה רבינו געזאגט צו קורח מ'גייט מאכן א test, מ'וועט זען ווער ס'איז גערעכט, בוקר ויודע ה' את אשר לו, די אייבערשטער וועט זאגן אינדערפרי ווער ס'איז ריכטיג, אבער לכאורה וואס האט ער געווארט ביז מארגן? ס'איז די הייליגע אגרא דכלה זכותו יגן עלינו, אסאך מאל זעט מען א מענטש שטייט אויף אינדערפרי און ער האט א ברען, ער איז גרייט איינצונעמען די וועלט, ער גייט דאווענען, ער גייט אין מקווה, ער טוט זיך אן די גארטל ביי ברכת התורה, ער טוט אלעס וואס ער דארף. אמאל שטייט אויף אויף די לינקע זייט, ער האט נישט קיין שום חשק, ער וואקט ארויס אזוי האלב פארשלאפן, גייט יא אין מקווה, גייט נישט אין מקווה, כאפט זיך מיט ביי הודי, צו ביי ברוך שאמר, צו ביי ברכי, ס'איז נישט ריכטיג. וואס ווענדט זיך עס? ער איז די זעלבע וואוילע גוטע מענטש, וואס איז פשט? זאגט ער, די חילוק איז וויאזוי מ'האט זיך געפירט די פריערדיגע טאג, די טאג פריער. אויב האסטו עוסק געווען א טאג פריער מצוות און מעשים טובים, די נשמה גייט ארויף אויבן אויף א גוטע פלאץ, קומט אראפ fully charged פאר עבדות השם, און ער איז גרייט איינצונעמען די וועלט. מה שאין כן פארקערט, ער האט א טאג פריער נישט אויפגעפירט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אויב אזוי he didn't get fully recharged, די נשמה איז ארויפגעגאנגען אויף נישט אזא גוטע פלאץ, איז די נעקסטע טאג שטייט אויף אן קיין חשק. אבער לאמיר זיך אריין קריכן אין די מח פון קורח פאר א second. ער האט זיך איינגערעדט אז ער טוט אלעס לשם מצוה, ער מיינט גוט, ער וויל דינען די אייבערשטער, ער וויל טון די עבודה אין די בית המקדש. האט משה רבינו געזאגט, איך האב, לאמיר זען וויאזוי דו שטייסט אויף אינדערפרי, וועט מען קענען זען אויב דאס איז באמת די רצון השם, אדער וואס דו טוסט איז נישט קיין מצוה. האט ער געזאגט, לאמיר מאכן די טעסט, בוקר, אינדערפרי, ויודע השם את אשר לו, וועט מען וויסן טאמער טוסטו עבודה אדער נישט. On that note, thank you for listening, and have a wonderful evening.